Datang belum ditembakinnya bangga banget ya. Tas gak boleh, tas foto kan gue ganti ah. Elah sambung dari tadi makan ya, susah banget sih ya. Bang. Nembakin apa sih, Net? Sarang burung. Mana ada sarang burung sih? Tuh, nebla banget. Mana sarang burung, gua orang ingat. Itu nebla batu. Gue tembakin. Aku minta telurnya ya. Iya. Sih. Buka dulu nih. Sabar. Nih bang, kamu makanan nih bang nih. Ntar abang minta telurnya. Iya coba. No kan kena. Iya itu mantep, Net. Kena kan bang? Iya ambil, Net, coba ambil. Iya bang. Wujuk, najis. Itu mah sarang burung. Berapa lu? Bocah sedeng.